¿Por qué a veces tu estómago hace ruido? Estás en silencio. Y de pronto, tu estómago hace un ruido tan fuerte que parece que todos lo escucharon. Pero no siempre. Significa que tienes hambre. Tus intestinos se mueven constantemente para desplazar comida, líquidos y gases. Y ese movimiento puede producir sonidos. Por eso, tu estómago puede sonar, incluso después de comer. Y a veces, cuando menos lo esperas.